בעזר השם יתברך מיר זענען ממשיך סימן תס"ח מיר האלטן סעיף ד'. דא וועלן מיר לערנען די הלכה פון א מענטש וואס ער בייט זיך זיין פלאץ. און דער משנה ברורה גיט א הקדמה דער כלל פון גאנצן סעיף לויט מגן אברהם וכמה מפרשים וואס איז דער גאנצער תוכן פון דעם סעיף. דער תוכן איז אזוי, ווען א מענטש גייט פון זיין שטאט צו א צווייטע שטאט, און אין זיין שטאט האט מען זיך געפירט צו זיך מיקל זיין ביי א געוויסע זאך וואס איז תלוי אין מנהג, און די שטאט וואס ער קומט דארטן אנעט איז מען מחמיר אין דעם. איז טאמער ער קומט דא אין שטאט נאר אלס גאסט, ער גייט דא נישט אריבער גיין וואוינען, איז מעיקר הדין איז נישט חל אויף אים די חומרי המקום שבא לשם, ווייל ער געהערט נאך אין דעם שטאט אוואו ער געהערט. ווייל ער גייט זיך נישט משתקע זיין דא, ממילא קען ער מיקל זיין כמנהג מקומו בצנעה בתוך ביתו. אבער בפרהסיא טאר ער עס נישט מאכן. מפני המחלוקת. ער מאכט א מחלוקת, דו פירסט זיך אנדערש ווי די שטאט. אבער דאס איז אלע זאכן וואס מ'קען עס מאכן בצנעה, מ'וועט נישט וויסן אז ער מאכט עס. אבער זאכן וואס מ'קען עס נישט מאכן אזוי שטארק בצנעה, אזוי ווי א מלאכה, דאס טאר מען נישט מאכן אפילו בצנעה בתוך העיר, נאר דווקא אינדרויסן פון שטאט אין פעלד, חוץ לתחום פון שטאט, דארטן קען ער מיקל זיין כמנהג מקומו, ווייל ער געהערט דאך למעשה מעיקר הדין צו זיין פלאץ. דאס איז אלעס ווען ער האלט נישט ביים וואוינען אין דעם נייעם פלאץ. אבער ווידער ווען א מענטש בייט זיך זיין שטאט, און ער האלט זיך ביים משתקע זיין אין דעם פלאץ וואס ער איז אנגעקומען, איז גלייך ווען ער קומט אן אין דעם תחום פון שטאט, אפילו ער וויל שפעטער ארויסגיין מאכן עפעס, ער טאר נישט, אבער ברגע אז ער איז אריינגעגאנגען אין תחום פון שטאט, איז חל אויף אים די מנהגי המקום. ממילא טאר ער שוין נישט מאכן די קולות וואס האט געהאט אינעם אלטן פלאץ זיינער, ווייל ער געהערט שוין צו די שטאט. די זעלבע זאך פארקערט, אז זיין פלאץ פירט זיך צו מחמיר זיין א געוויסע זאך וואס איז תלוי אין א מנהג, און ער קומט אין א שטאט וואס דארט איז מען מיקל, איז ווייטער תלוי אינעם זעלבן יסוד. טאמער ער האלט דא ביים אריבערקומען וואוינען דא, איז נפקע געווארן פון אים די חומרא פונעם מקום שיצא משם, און ער קען מיקל זיין גלייך כמנהג המקום שבא לשם. אבער טאמער ער קומט דא נאר אלס גאסט, ער גייט זיך נישט משתקע זיין דא, איז נישט נפקע געווארן פון אים די חומרא המקום שיצא משם, און ער טאר נישט מיקל זיין אזוי ווי מ'פירט זיך דא אין שטאט, ווייל ער דארף פירן די חומרא. אבער מפני המחלוקת, טאר זיך נישט ווייזן בפני אנשי המקום, אז ער פירט זיך נישט ווי זיי, דארף ער מאכן די חומרא בצנעה. דאס איז דער כלל פונעם גאנצן סעיף. זאגט דער מחבר, ההולך, ער גייט, ער געפינט זיך ערב פסח ממקום שעושים, ביי זיין שטאט פירט מען זיך אז מען מאכט מלאכות ערב פסח ביז חצות. אבער איצטער געפינט ער זיך למקום שאין עושין, ער געפינט זיך איצטער אין א שטעטל וואס מען פירט זיך מאכט נישט קיין מלאכות ערב פסח פאר חצות. ער געפינט זיך דא ערב פסח פאר חצות, לא יעשה ביישוב. אין א ישוב פון א אידן, כל ער איז בתוך התחום פון דעם ישוב, ס'הייסט אלפיים אמה ארום דעם שטאט, הייסט עס אז ער געפינט זיך אין דעם ישוב, טאר ער נישט מאכן דארט קיין מלאכות ערב פסח פאר חצות, מפני המחלוקת. און אפילו ער וויל עס מאכן בצנעה, אזוי ווי מ'האט פריערט גערעדט. וויבאלד מלאכה קען מען נישט מאכן אזוי שטארק בצנעה, שלא יתוודע, טאר מען עס נישט מאכן מפני המחלוקת. טאקע די חומרא איז נישט חל אויף אים, ווייל ער האלט זיך נישט ביים משתקע זיין דא, אבער מפני המחלוקת טאר ער נישט. אבל עושהו במדבר. אפילו ער גייט יעצט זיין א שטיקל תקופה, ער גייט זיין אנקומען אויף פסח אין די שטאט, איז נישט חל אויף אים די חומרות, נאר אלץ מפני המחלוקת, קען ער ארויסגיין אין שדה פון שטאט אינדרויסן פון תחום, חוץ מאלפיים אמה ארום די שטאט, וואס דארטן איז אנשי הישוב פון דעם שטאט איז נישט מצוי שם, ממילא קען ער דארט מאכן א מלאכה ערב פסח פאר חצות. אבער אוודאי ווייטער, דווקא אז ער האלט נישט ביים אריבערקומען דא וואוינען, אבער טאמער ער האלט ביים אריבערקומען וואוינען אין די שטאט איז שוין חל אויף אים די חומרא פון דעם מנהג המקום, און אפילו ער גייט ארויס אין מדבר איז אסור צו מאכן מלאכות. די זעלבע זאך פארקערט, וההולך ממקום שאין עושים למקום שעושים, לא יעשה. ווייטער, דווקא בדעתו לחזור למקומו. פאר דערפאר איז נישט נפקע געווארן פון אים די חומרא ממקום שיצא משם. אבער טאמער ער אריבערקומען דא וואוינען, דארף ער נישט מחמיר זיין, ער קען גלייך מאכן מלאכות. לא יעשה, ונותנים עליו חומרי מקום שיצא משם, וחומרי מקום שהלך לשם. און אפילו ער גייט צוריק גיין מפני המחלוקת. פאר דערפאר דארף ער האלטן אלעס מפני המחלוקת. ממילא, וויבאלד אין דעם פלאץ מאכט מען מלאכות, און ער קומט דאך פון א פלאץ ווי מ'מאכט נישט, דארף ער אכטונג געבן נישט מאכן מלאכות. אבער, ער דארף דאך עכט אכטונג געבן זאל נישט זיין קיין מחלוקת, פאר דערפאר ואף על פי כן, אפילו מ'אסר'ט אים צו מאכן מלאכות, לא יתראה בפניהם פאר די מענטשן פון שטאט שהוא בטל, מפני איסור לעולם אל ישנה אדם מפני המחלוקת. פאר דערפאר דארף ער זיך נישט פארווייזן פאר מענטשן, נישט מאכן קיין עק אז ער מאכט נישט קיין מלאכות. כל זמן ער מאכט נישט קיין מלאכות אן קיין גרויסער היכר, זאגט מען ער האט נישט וואס צו טון. אבער טאמער ער מאכט עפעס א מצב וואס מען דערקענט ער מאכט נישט קיין מלאכות, טאר מען נישט, אלס מפני המחלוקת. זאגט דער מחבר, וכן מי שדעתו לחזור למקומו, נוהג כאנשי מקומו בין להקל בין להחמיר. דער לשון איז זייער מגומגם. ווייל מען רעדט דאך די גאנצע צייט ביז איצטער רעדט מען דאך אלעס פון איינער וואס איז דעתו לחזור למקומו. זאגט דער משנה ברורה אז ס'פעלט דא א ווארט. מען דארף זאגן אזוי, וכן כל מי שדעתו לחזור למקומו. ס'הייסט אזוי, ביז איצט האט מען גערעדט פון דעם מנהג פון נישט מאכן מלאכות ערב פסח פאר חצות. זאגט דער מחבר, הוא הדין יעדער מנהג. יעדן זאך וואס איז תלוי אין א מנהג איז נוהג כאנשי מקומו בין להקל בין להחמיר. ווייל וויבאלד ער איז נישט געקומען זיך משתקע זיין דא, איז האט ער נאר די חומרות פון דעם פלאץ וואס פון דארטן קומט ער. אבער והוא שלא יתראה בפני אנשי המקום שהוא בו, מפני המחלוקת. איז אין דעם והוא שלא יתראה ליגט צוויי זאכן. איין זאך, אז טאמער דער מנהג מקומו איז להקל א געוויסער מנהג, און ער קען מיקל זיין, ווייל ער קומט דאך פון דארטן און ער גייט צוריק גיין דארטן, אבער דארף ער אכטונג געבן, בפני אנשי המקום זאל מען נישט זען אז ער מאכט די קולות, ווי מ'האט פריערט גערעדט. ער דארף עס מאכן נאר בצנעה. נאר פריער האט מען גערעדט פון מלאכות, וואס מלאכה קען מען זיך נישט אויסבאהאלטן אפילו מען מאכט עס בצנעה, האט מען געזאגט דארפסט ארויסגיין אין מדבר צו וואס מאכן מלאכות. אבער אנדערע מנהגים וואס מען קען עס מאכן בצנעה און קיינער וועט נישט וויסן, קען ער אכטונג געבן שלא יתראה בפני אנשי המקום, נישט מאכן בפרהסיא. די צווייטע זאך וואס איז כלול אין די ווערטער פון מחבר, אז ווי וועט זיין אז מנהג מקומו להחמיר, ממילא דארף ער מחמיר זיין אין דער געוויסער מנהג וואס איז תלוי אין די מנהגים. איז ווייטער, דארף ער אכטונג געבן מען זאל נישט זען אז ער פירט די חומרא, אזוי ווי מ'האט פריערט גערעדט ביי מלאכות, נישט ווייזן פאראויס אז ער מאכט נישט קיין מלאכות, זאל אויסזען אז ער האט נישט וואס צו טון. ווי טאקע זאגט דער משנה ברורה אז ער קען זיך נישט אכטונג געבן מען זאל נישט מרגיש זיין אז ער מאכט אנדערש ווי זיין מנהג, זאל ער מיקל זיין אזוי ווי די קולא פון דעם פלאץ אפילו ווען ס'דעתו לחזור למקומו, ווייל מען דארף מחמיר זיין מפני המחלוקת זאל ער מאכן דא די קולא. אבער דווקא א זאך וואס איז נישט אסור מעיקר הדין, ס'איז א מנהג. אבער א זאך וואס איז אסור מצד הדין, אפילו נאר א איסור מדרבנן, און דא אין שטאט איז מען מזלזל אין דעם איסור, אוודאי חס ושלום לעבור מפני חשש איבה ומחלוקת זאגט דער משנה ברורה, מוטב לסבול קטטות ולא לעבור על דברי סופרים, שהעובר על דברי סופרים חייב מיתה בידי שמים, דער גאנצער נושא איז נאר א זאך וואס איז תלוי נאר אין מנהגים. ווי וועט זיין מנהג אנשי מקומו להקל? ממילא האט ער געמאכט ביי זיך אין שטוב בצנעה. אינמיטן קומט אריין עפעס א גאסט פון דעם שטאט, און ער זעט אים, דארף ער גלייך אויפהערן, מפני המחלוקת. אבער דאס איז אלעס ווען ס'טרעפט אים עם הארץ. אבער טאמער א תלמיד חכם קומט און טרעפט אים, דארף ער נישט אפשטעלן, ווייל טאמער איז א תלמיד חכם ווייסט ער אז דער נושא איז תלוי אין מנהג המקומות, און ער ווייסט דאך אז ער איז א גאסט אין שטעטל, איז נישטא דא קיין מחלוקת. אבער אפילו. בפני תלמיד חכם מעג מען דאס אלץ אז מען דארף נישט אפשטעלן אינמיטן. אבער לכתחילה זיך פירן זיין מנהג אנטקעגן א תלמיד חכם טאר מען נישט, נאר בצנעה. אז ער האט אנגעהויבן בצנעה, און אינמיטן קומט אריין א תלמיד חכם דארף ער נישט אפשטעלן, ווייל דער תלמיד חכם ווייסט אז ס'איז פשוט אז ער מעג עס מאכן ווייל ער קומט פון א פלאץ וואס דארטן פירט מען זיך אזוי, און ער גייט דארטן צוריק גיין. ביז דא איז דער היינטיגער שיעור.